Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Baida lapen Upilangso angbong kacheleng atovar kesung. Himanta Sarkar mate Council chari atum kaita development asai keklempo alamthe ke arnivang pen rapsi ningjekong. Puthot aphi seta Upilangso lapen Baida arong asor kipu ke tovar abangke non anta nangpi thekthelang pusi pupon. Labangso arong along ke badu political leaders mate badu party atum seta election aphrang meeting dolo pulote chechak kangpo aphi ketengne-det titi. Pu henlo kipupon, lasi non kevangji jongsi thangnat kerap ave pulote laso arong asor anke vote si jokje pu henlo kipupon. Lasi non abangke council kachari atum kopisi kerap avarsai kipi thekji ma? Mate pi thekthelo ma? Jongsi pipedet pulote kesungji lake Karbi bomlo. Kiri Timung, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Upilangso pen Baida adak atovar kedam kevang sung joi seta rat atum theklonglo. Non an apor anta abatai batai lo, sorkar atum aphan kachiningri ta non anta nangrap abang avelang. Ha Congress arni ta puthakthak, non BJP sorkar arni ta puthakthak, ha ASDC arni pen ta lason thakthak. Te nanglitum ladak kopi homosti lo puri ho? Amreng lo. Amreng de? Amreng constituency lo. Ante Rina Terangpi pine nangrapre ma? Alo ke pidun bomlo, kevang kevang lo, vang vang, ahut pen vang. Seta kaike vang verve. Dan tovar amukha abang pine ne ahem pine aphir thong pine pu abang nangrap he. Seta tovar amukha abang si nelitum ke rat atum abang kar-i ma. Na tovar abang nangrapre-det je. Ante nanglitum laso dak kedam kevang ko-an bak kesung do? Lake barikha ahut lo pulote non ason barikha te arve yang te am-i chakpo. Anke dak buyar dun, buyar dun ason nelitum ke damlonglelo. Damlonglelo mane lang sedutpo, nelitum ke ahut pen nangchirui phaklo. Kaita lapulo. Arniso ahut pupe arve yang te, arniso ahut pupe aroi ding pen alang mati. Thak nangyang thupo, nangyangpo pu aber abang thedutpo anke. Arni sita lapulo ke, arniso ata, arniso yo ket ni ket adu dak lo mang sita. Buyar arni nanglelo. Buyar dunlo, lata nangchirui phaklo ke, rong so. Mate ante ladak, lang thedut nangrap-i pu, tovar nangrap-i pu alam pupe ma? Aha. Chiningri ke chiningri dun bomlo, alam ke nangrap-i pu ke pubom seta non anta bang yo sorkar ta nangrapre. Te nangtum sorkar aphan pilo chiningri ke? Nelitum ke tovar lo. Tovar amukha abang lo main ke. Te tovar nangpipedet pulote? Tovar nangpipedet pulote nelitum ke non ke rong asor kachingvai ke dak PS along abang nelitum ke bujok nangnelo, ko-an si kachingvailo. To, choro lo. Pine nangrapre ma? Alo ke pidun bomlo, kevang kevang lo, vang vang, ahut pen vang. Seta kaike vang verve. Dan tovar amukha abang pine ne ahem pine aphir thong pine pu abang nangrap he. Seta tovar amukha abang si nelitum ke rat atum abang kar-i ma. Na tovar abang nangrapre-det je. Ante nanglitum laso dak kedam kevang ko-an bak kesung do? Lake barikha ahut lo pulote non ason barikha te arve yang te am-i chakpo. Anke dak buyar dun, buyar dun ason nelitum ke damlonglelo. Damlonglelo mane lang sedutpo, nelitum ke ahut pen nangchirui phaklo. Kaita lapulo. Arniso ahut pupe arve yang te, arniso ahut pupe aroi ding pen alang mati. Thak nangyang thupo, nangyangpo pu aber abang thedutpo anke. Arni sita lapulo ke, arniso ata, arniso yo ket ni ket adu dak lo mang sita. Buyar arni nanglelo, buyar dunlo, lata nangchirui phaklo ke, rong so. Mate ante ladak, lang thedut nangrap-i pu, tovar nangrap-i pu alam pupe ma? Aha. Chiningri ke chiningri dun bomlo, alam ke nangrap-i pu ke pubom seta non anta bang yo sorkar ta nangrapre. Te nangtum sorkar aphan pilo chiningri ke? Nelitum ke tovar lo. Tovar amukha abang lo main ke. Te tovar nangpipedet pulote? Tovar nangpipedet pulote nelitum ke non ke rong asor kachingvai ke dak PS along abang nelitum ke bujok nangnelo, ko-an si kachingvailo. To, choro lo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.